Yes, dabawo. Ndibethe, ndibethe. Uqhela undibetha. Yes, liar. Imivimbo, we. Ndiphi dabawo? Imivimbo, we. Uyaphosisa. Ndibethe. Ndibethe Brenda, uyabonakala waziwa lilizwe, uyabetha. Oh, nyhani. Okay, dabawo. Ndibethe. Uzawuyeka umane ukhwaza usithi Uzawuyeka umane ukhwaza wena uzawuthini? Ndibethe dabawo, ndibamba umntana uphethe induku. Yilaa nto wawuyenza. Liplanga le nto le. Oh, iyabetha nayo. Oh, Iyabetha. Yayibethe wena. Isitene sondiphathele sona nangoku ndibeleka umntana. Uyaxoka ubaleka ngomntana, umntana ufuna ukuze unina khulu awufuni. Wena ubaleka nomntanakho. Qhuba. Qhuba ilizwe. Liyakwazi uba wenzani kum. Ewe Uyaziwa? daba, ne-defamation of character lena ndiza kubambisa because why? Ndibambise. Ubungqina le nto sokuyithetha. I will do Wena that. uphume. I will do that. Yenze. I will do it dabawo. Usesikolweni. So it doesn't mean into yokokuba funeka umoshe igama lam dabawo. Ndilimosha Umoshe ngokuthini? igama lam ngokuthi ndiyakubetha ndingazange ndikubethe. Ufuna ukuthini? Ndakubetha ndifuna uthini njani uphethe induku undiphekuza. Oh, unawo namandla okwenza loo nto. Yinduku. That is what abantu bakwamkhosana ze babiza amapolisa nje nditake phandle. It is because wawundiphathela induku. Wawuthanda. Ndandingena nditheni, ngena ndimile. Wawume wathini? Ngena ndimile uphethe isitena nenduku. Uthatha eRhawutini. Ndindim. Erhawutini. Bendithembe bengenamali. Uthatha eRhawutini uthe mandikuthi zokuthatha uyadinga. Ndiyadinga daba, why you lying? Why you lying? Yeah, futsek. Wow. That's my mother, ladies and gentlemen.